Arā noa atu ngā hui ka tū puta noa i te motu hei whakanui i te rā o Anzac, ā, e hia kē tāngata ka tae atu ki te hui o Te Atatū ki Tāmaki Paenga Hira. Ka whakapāho anō a Whakaata Māori i te hui whakahirahira nei hei te Tāite. He mea whakataki e te tokorua kaiwhakapāho tautōhito e Stacey Morrison rāua ko Mātairangi Smith. Ka kōrero te tokorua nei ki a Te Ao mō te hōnore nui ka tau ki a rāua i a rāua ka whakataki ake i te kaupapa nei mō te wā tuatahi. Oh, he hōnore nui kua utaina ki runga i a māua ko taku tuahine a Stace kia riro mā māua hei whakataki i tēnei rā whakamaumahara i ngā hōia. Mōhio kē tātou ētahi i hoki mai ki te kāinga, te hunga waimarie, engari te nuinga, kāre i pērā rawa te waimarie. Engari, nō māua te waimarie, ā, kia riro mā māua hei, hei tuku atu i ngā kōrero mō ngā, mō ngā tini kaupapa e pā ana ki tēnei rā whakahirahira. Āe, nōku te whakamānawa, kua roa au e, e noho ana kei mua i te pouaka whakaata mātaki ai, ā, tangi ai, ki te kōrero pono au ki a koutou, ā, ka heke ngā roimata i te Mātaki atu i ngā pakipūmeka, ngā kōrero katoa mō ngā hōia kāre i hoki mai. Ruarua noa iho ngā, ngā hōia e ora tonu ana. Ko te, ko tētahi o ngā tino kaupapa i tēnei whakapāhotanga, ko te tuku i ngā kōrero ki ngā whakatipuranga, ngā tamariki a Stacey, kia kore ai rātou e wareware ngā, ngā mahi i mahingia e rātou, hei aha, hei painga, hei oranga mō tātou i ēnei rā nei. Me maumahara hoki tātou ki ngā mātāpono o rātou. Ā, he aha ō rātou hiahia, he aha ngā wawata i roto i wā rātou mahi. Ā, kei te waiata tonu tātou i ngā waiata o aua rā, nō reira me āta whai whakaaro tātou ki te mātauranga i roto i wēnā kōrero tawhito, ehara i te mea tawhito rawa atu, kei te whai pānga tonu ki wēnei reanga. He whai pānga tō tēnā, tō tēnā whānau Māori ki ngā hōia kua haere ki te pakanga. Nō reira, katoa tātou ka mātakitaki i tēnei whakapāhotanga motuhake a Whakaata Māori, kāre kore ka pupū ake te aroha, ā, te kōmaingo o te ngākau, ā, ka whaka, ka āta whakaarohia te hunga i haere ki te pakanga. Tē taea pea e mātou te mārama ki te taumahatanga o wēnei āhuatanga o te, o ngā whawhai. Nō reira, āe, he nui ngā kaupapa, koina, koina pea ngā, te āhua o tēnei mea te, te whawhai, e kore te wānanga e mutu, nā te mea me mataara tonu tātou ki ngā āhuatanga mōrikarika o te ao, ki te ako ngā tamariki katoa o Aotearoa whānui ki te tuturutanga o, o te hitori o tēnei whenua, ka mārama pea ki, ki Te momo kaikiritanga kei roto kē i ngā whakaritenga mai, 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 ā, te utu nui kua utua e ngāi tātou. Nō reira, he, he maha tonu ngā whawhai. Ehara i te whawhai pū nei, engari he whawhai anō kei te haere ake.